Nengaki engiya ngokwaregania iga iga ase estudio ekero naende twaumeranire ase ogochia gokwana enkwana eyemo eyachandire omogusii, eyachandire ense yaito ya Kenya amo na ense engima. Eng'ana tochia gokwanera ase rituko ria rero nigoro ye chisegi chi'egenka gose gender based violence Naboigo teen pregnancies gose amarito a bwango ase abana abake batariki emiaka eria eganeirie egere banyare koba bakoba mosigo. Aiga ase estudio omogeni one oikeranire buna nabatebia naende noo tore nere ase egeka gi'ense eyemo nenusu ere bosio tochie gosanga Twemanyie naende twesemie amange igoro y'eng'ana eyio ye chisegi chi'egenka amo namarito a bwango ase abana be chisukuru. Igo bono ikaransa oike onye kore omoibori gose nobwate onde obwate omwana, ikaransa oike ase enyomba yao ase eero yao, egere tochie gosanga tomanye ng'a inki gekorete emechando eye, emechando eye nki erakore ase amagima y'abanto, naende mbobe ki eraretere omonto. Igo bono mwanche omorigereria enkwana rituko ria rero nenkwana eganetie abaibori mwensi moikaranse nonye nabana bare ase omotimoko omoke nabarobwo baikaranse beigwere ase eng'encho nigo togokuna chinsemo chionsi ngokuna tore ase abana ngokuna tore ase abaibori igo mwensi moikaranse moike egere tonyore amang'ana ayio korwa iga ase estudio. Mogeni oyo one noare maritati oikire iga ase estudio nonye onyorwa asinini korende osabire okwabera Ase engencho ye chi maguta taiyo, chipaara, pigipigi eyemo kwamera nchera buna agoteba, egari yonsi yakwama, korende oikire ase estudio, ekero ntaete tochake emasa eyemo, emanyekanie ng'a ere ning'o, egere tochake egeikaro kie rituko ria rero ase enchera engiya kegima. Karibu sana ase estudio. Mbuya mono. Tochake namarieta. Ase amarieta nkorokwa Esnasi Nyaramba, korwa ekeombe kia Young Women Democrats, kegotoka ase omochie o Gusii, founder member of Onsembe CBO, Nero egoshughulikera omwana omomura gose omosacha. Igo ngotoka gusii na egasi yane gose eganga yaito ase ekeombe eke iga, na okorwanera obosibore na obokeene bwa mwanyabanto. Abwo bono gender based violence ere one of the things chiria tokominyokia tore ng'a chiaikire gotigwa. Now teen pregnancy yabeire now a menace in Kenya korwa riria corona yachete, nkaete ng'a ebinto biachenchirie. So. Nega neyemo y'ebinto biria togokora ng'a nekeombe, na ebinto binde na ebinge bire bire abanto ebinto ang'e 13 that we look at, but now today oto gender based violence nebwate ege erieta rinene sana. So ekero tokwana gender based violence nabo okonyora ng'a gwakwanire egento ekerito sana so naikire tonyare gosanga na omorigereria na intwe korwa iga ase estudio, yes. Nigo omwancho omorere kwaigure, igo twaikaransire, egere tonyore amang'ana aya ase enchera y'oboime. Ekiombe kia Young Democrat, ekiombe kende mwagechageti, naende eganga yaino enene mwagechakireti nereri eye. Karere ase omwancho omorigereria ekero akoigwa ekiombe kia Young Democrat ase ore omodirector, ekiombe eke nkere ki, naende ng'ai kegotoka, egere torabeke ebasis na efoundation, omonto omanye ng'a oyo ogokwana agakorwa ekiombe eke kegotoka iga na iga. Ekeombe giaito kia Young Women Democrats egiachagete omwaka o 2010, gekaba registered in 2012, na ego twagechagete ase eng'encho some of us were victim of gender based violence and domestic violence. So tokarora ng'a tinkoba inche bweka, nimanyete abasubati mbaro gose abasacha mbaro ba baumiete lakini bakirete. So abasubati barenge bwango gokwana, nkarigia abasubati bande babere batato, tokaba abanto ba bane, na inche igo tokaba bane, togachakia ekeombe togakeregister as a self help group. Ase twarenge gocha twakora counselling, twakwana, twaseka, twatera, twakora obo obogi obokiombe bwaito bwa merry go round and we moved on. And this was helping Abanto baria toroche baria twatang'anete gosoka konya twahiliri, lakini aba bagocha magega omonto iga agocha kare na machungu anataka kujiua, so the counselling sessions chiria, buna okorera omonto counselling naye nkonyara ore ko ko koheal naye korwa ime, because you realize like aye gwatebete ng'a bono kwarenge bobe omonto naro ogocha iga iga ore bobe gokobuga. So in that process togateba ng'a ekeombe eke iga tiga tokeigore. Tokebeke getoche etown abanto abange bakore ki? Baike gotonyora. So ge operate for 10 years na igo twachakerete home based violence eyio ne esegi ya nyomba, togacha ekwende yarenge ya separation and marital rape. Because nero yarenge enyinge ase omogusii, na we wanted also to know nki gekogera abanto abange most women are complaining of marital rape in their families yet they came to this marriage knowing that I'm going to into a marriage. So we started digging deeper tomanye ng'a inki kere iga iga, nki gekogera chiseparation chinyinge chiko chikoba. And then number three, togansa korigereria ng'a nki gekogera tobwate abana abaiseke abake emiaka emeke okonyora omwana are 12 years, 13 years are commercial sex worker. So eke kero omwana oyo achicha nki kiamotrigger gocha gocha etown, ng'aki togokora omwana oirane esukuru, ng'aki tokomo empower onyore oikire goika etown iga nabo arange esukuru, nki tokomokorera next, neba na ekosa akorigerigwa gose tomo support agende nonye korosia ebiara, korosia etuki, korosona chianga, at least nere anyore ng'a nakojimudu arwe street. So from there we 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 thought like ntobwenerete korigia partners, we looked for some partners, omosubati naro orenge iga aria stadium, she really helped us on manicure, pedicure na plating, alafu another guy pia agatokonya na abana barenge kogenda goshona chichararani, so at least we did we've done a a bit quite a number of of activities chiria chiakonyire abasubati aba iga na abana aba chinyaroka. And then ekiombe eke iga first otwarenge Safaricom building igoro third floor. But now nkanyora ng'a abang'ina abange bakoumia, okonyora omonto aitire abunire amagoro ng'ai agocha gotira baka aike third floor, takonyara goika. So we had to move from there toirane efloor ya nse. So tokarwa iga aria tokagenda maate ang'e na Guardian. Tokarwa Guardian because of now the distance, omonto agoteba ng'a gaki nkwankobera ang'e nase togokonyora. So I thank God that ase narenge I will not taja where, they they did not restrict me from having my other businesses, nabo na omonto agachire nakora ebiashara bia ofisi na nahudumia omonto, which really gave me time chiogokwana nabo okonyora omonto ogosoa nere boardroom twakwana nere orere okora, baas okora namokorera side eye iga naende namoaneria eke nankonia. So bono iga igo tore nyanchwa, tore nyanchwa nse aria ang'e no hapo karibu na hospitali ya macho side ya juu. So we are there not as one organization but now as around four organizations because at first we were onse we were young women democrats. Bono iga ntobwate Onsembe CBO, ntobwate FIDA and then ntobwate Info Action. These are people baria togopartner barabwo, okoigwa omonto agotebia ng'a inche ntagete ong'e enamba ya omonto o FIDA. So kwanyora ng'a by the time okomoira FIDA gose omoe enamba ya omonto o FIDA na oria ogocha goakera esimu, na egento eke na egento mogocha goikaransa nere nse mokwane before because omonto agoteba ng'a inche FIDA ngochia FIDA ngochia, for how long will you be going to FIDA? Na ogogoika FIDA, nki ogochi kobata onyore omonto oyo korwa iga iga tararika nonye nki ogochi gokora ororo. So we started taking them through first counselling, then twamanya komoboria ng'a nore ready oroche koira omosacha oyo bosio? Because FIDA deals with women. Kego deal na omosacha it's very rare, but mostly it's women. Kwaboria omosubati oria ng'a igo gwaitabire korwa ime yago notagete go pursue ekesi eye? Because abange iga akoira ekesi, gakora omongwana oria obwatirwe obekirwe ime naende oirana oirana obatimaete. Inche bado nimwanchete. Bono goikera iga abwo tokarora ng'a it's good, totware esentence iga at least aka satellite, twakwana nabarabwo after twarorire ng'a bono eke kiabeire serious then we forward them to FIDA. So we we respond for FIDA and also Info Action eywo ere Gesonso, they are doing also a wonderful job with us, they partner with us cause intwe we are not funded. Bono ng'ina ekero ntagete koira omonto FIDA gose na oyo ntagete kogenda tokwane one on one with the FIDA team, igo tokorusia iga iga they provide their means, na barabwo basoa ime, twasoa twagenda as a team. So that is now the Young Women Democrats, ase ende e-CEO na also Onsembe CBO. Yes. Nigo tore na omo CEO, omo director bw'ekeombe kia Young Democrat, mbare gokora gasi barabwo boka mbabwate ebiombe ebinge biachire erio gotegerera ebirengererio bi'omogusii omong'ina, bi'omogusii omogaka, nonye nabana, ekero banyora obokonyi ase ebirengo bibwenerete. Iga ase ekerengo gia ikomi iga ekiombe kia Young Democrat gekobwaterana ebiombe binde, irenge iga more ee ng'a mwakorire egasi mwatemire goetanana ase ebinyoro na gokonya abang'ina aba. Tintaeti go unajua wanasemanga mtu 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 hawezi ji ji grade Nabo okorora ng'a but what I know at least in every village nkogenda nkonyora ande omonto omaete ng'a there is an impact nakiretire ase obogima bwaye ase naro okogenda otari go expect monto akomanye ogoika riria ogochaka ng'a inche nkorokwa ng'a ogochaka inche nkorokwa bagotabokeria iga emineti ng'a abanto na abange babwate Nonya ne esauti eye ase obo amonga abo. Number two, kuna ile unaenda unafikiria gento eke omonto nare omong'ao orakerwe. Unajua kuna ile yenye unapigiwa, ng'ina bono egento giahappen mino, omanye goakerwa esimu rika ogoakerwa. You know you feel like aya, so mpaka mwabanyarebe bado mbansigete. Then, kwanyora ng'a kuna mahali hauwezi fika because of number one, your finances, you're limited. Number two, maybe the abanto mbare okonyora bare violent, reception yabo ekoba embe, but still we penetrate. In short, mwakorire Twakorire egasi ase eria twakorire na Nyasaye Na mnaendelea mbele. na tunaendelea mbele na tutaacha leo bado ntogenderete koyekora. Bono madam chisegi echi egenka ah, tari tari lugha ngeni gose tari nkwana ngeni ase amato ya abagusii anene ya abang'ina abasubati abwo bagenderete goetera emekono eyio. Ah, na esegi yanyarire koba gekogikerigwa abanto buna inwe na baria ba ba baanchete kwegerera oboene bwa abanto bande. Korende as much as the more mokogenderera korwania eng'ana eye ya gender based violence, Naende okonyora ng'a naria ekinete gochia igoro ase ecounty yaito ya Kisii nonye na ense engima, neba na ense yaito ya Kenya. Nase ki esegi eye etatageti koera? Omanyete, mwanyabanto nabwate egento gete ime yaye ntamaeti ng'aki ngokeroka, if you ever seen ase arikire ng'a please don't urinate here, that is where everybody will go and urinate, so as aende kuona utafanya nini? Utafanya This is now the mind of a human being. They want to do it. What will you do? Number two, I think we empowered the girl child so much. And that one, I must say the truth. We've empowered the girl child to an extent mwana oria momura tabwati nguru mwana oria momura tabwati esei omwana oria omomura iga agoika ase yabidi okora ki oirana nse because the empowerment the way I talk might not be the way my husband talks. He might speak one word ebwate ikomi but I'll speak ten words ebwate erimo. So that empowerment twaete omwana omosubati yaikire ase ego turn against us as women. So You get to empowered, kwaimokia omotwe, kwateba ng'a inche bono what can you do? Feeder is there, Knesnas are there, you do anything wrong, I'll just report you. And in, truly, he reports, we come for you. Gose agokorere kende omwake, you know siku hizi paka unashtuka omosubati akorwa mwaye, ogende otware an affair, Outside. outside na omosacha onde bamaete mpaka omosacha omanyire, instead of even being remorseful, omanye koboria utafanya Tokong'aka orore, ng'aka onyore kore omosacha. Omwana omomura, oiboretwe omomura, bakakobutoria. Namaene. Bakagoake because nkwamotebia agoake, bakagoake. So ekero agoakire, the next thing ki? Mfeed ogochia. You, I want a separation. Oyo okogoseparate na oyo obwate omokungu oye, obwate three girlfriends apart from you. Then goika aria kwauba. So I'm, I'm looking at a, a scenario where the boy child is also supposed to be empowered. Nere atware chinguru chiria ng'a ntobosa twakora ki? Twatwarire. Number two, during corona to now, a lot of people lost their jobs. Na ekero abanto aba balose chigasi chiabo, egatwara time. Momura oyo konya mori kororana, mokororana Friday, osoka Monday in the morning. Like Onyore gagokora egasi naro onye kagocha agocha rimo omotienyi gose in fact abange abange erimo igo ndiria atemete. So omonto oyo omanyire go go egasi yaerire, corona yamoleiri off, oiranire nka noo more nere 24/7. So, nonye na okogoro koria konya okoruta agochicha amai ama amaiga aria are amange takora nkoruta ore okogoro, bono ngokorora are. Those silly mistakes you used to do, ekero agochicha, Ase eng'encho abwate amaiga naende tabwati time, tarenge gochirora, bono ngochirora are. The same same mistakes chiaye na weaknesses chiaye chiria otarenge korora because nko igo kwamoganyete. You know when he comes once in a while, amaiga iga aro you still don't have even time ya okomorigereria ng'a nabwate are amagete, but now this man is here with you 24/7, tabwati gasi. Now you look at everything, Kwarora omosacha one nere ogerete obogima bwane bokorete ki? Bore bosaregete. Number two, kwanyora ng'a a lady, omosacha oria obeire laid off, nere konya ogo provide, na omosubati oyo nabwate akagasi gose akabiashara gete, bono nere ogo provide. Then now ego starts. Agochi goteba ng'a gaki inki gwachera rende late, okoboria ng'a tine egasi nkorwa. Igo torochi nonye bono ondosete. So. This man has provided for you for like 10, 15 years. Kwa provided for 2 months. Gwachakire komorama. Eh bono. Nki atagemokera because that inferiority ngochakire gotira ng'a omokungu ochakire gonchaya, omokungu ochakire gotwara chibesa, gonchaya akare. So this man will either akwaribie ejob, ama akupige, agofrustrate, otware frustration baria bagoseri. So, Chisegi echi iga nchiatwarete ebinto ebinge sana biarenge gochangia. Number one being finances chinyinge ase efamily cause if I was earning a hundred as a woman and my husband was earning maybe 80 and I used to tell him chibesa nko earning 50 already nimobisete egasi eria yaerire. Now he would want us to spend ase chiria chiane 50 chiria namotebetie. That is number one. Omanya konyora ango spend more than 70. So the first question will be, ng'ai okorusia chibesa ezi extra? Where did you get the extra 20? Where did you get the extra cash that you're spending yet your salary iga ere iga? Then oria kagochaka koboria amaswali, egento egetang'ani kegosoa obongo bwaye ime, omosubati oyo Is cheating. is cheating on me. Eyio ne esegi. Naende eyio ne esegi, notatwara relationship ende yonsi, he will push you to the wall because he want to ascertain ng'ai ere. Then, kwamanya gocha omosubati omogusii, mwana obande ng'ina bono birosete iga ochie orure mambia, chinsa ng'ina echi nabokire gocha baito osokire otiire egasi. Ataenda ng'ang'ane na abakungu na abasacha kera omonto aruete nemechando yaye mwaye, ochicha. In the evening, this man expects omkaribishe, omoagate, omotebie nonye mpole, omoe enafasi yoko heal during the day ile shida yenye amekuwa akipitia kwa, kwa nini kazini. Omomura oria omanya gocha, the first question akoboria korwa gesieri ng'ai okorwa chinsa ngapi? Naende omosubati kabwatire iga ndugu omanyete kende ki, igo omanya ng'a nyomba are, ngocha are nabwate agasakara koboko, tori kobwata agasakara karia omonto oria ocha oruta agasakara iga aria, nabo okirete, eh riria nase amara aya aywo arenge. Sometimes this guy has worked since morning nonye erongori taranywa, nonye na ama infact maybe nyore babwate amache aria ofisi naranywa, okoroga ecoffee oyenywa. Iga So, enchera ende tunachangia sisi. tunachangia sisi Komekia abasacha aba iga batoite. Tunachangia sisi komekia abasubati aba iga bachite one ase tobaite. So both sides, the both sides of a coin has a role to play to end FGM, ne, to, to end uh, GBV. FGM is in my mouth. You know, Egento nkorigereria, in fact naende ekero nkorigereria from the other side of the coin, we as women play a very big role ase intwe goitwa gose gotwara chisegi chia nyomba. How? Ase ase eng'encho number one, if nimekosewa sahi and I can't express myself, how will he know that amenikosea? If I'll speak it out from the word go. This man will always know my wife nangete gento gete nanche ng'angete gento gete gose mosubati oyo nanchete gento gete mosubati nangete gento gete. So namanyete chi limits chiao na bako limit. But bono intwe twagacha twagacha Etobo. kogocha komobwochokera igo okobwochoka tsunami ngocherera. Eh bono. Bono ekero okobwochoka nabo ogokwana onyore gwakwanire egento Nekebe. kemo irritate oakwe. Agoake. Number 2, on, on the FGM side, we have a lot of marital rapes. These are family, it's gender-based violence. And that is, marital rape is part and parcel of it. FGM is part and parcel of it. FGM inachangia ma, pakubwa sana on GBV. Because kila rituko nche ngocha, barogoba nkorora kwabere serious, Nasoa gosibia ebinto saa ine ya nusu, naende konya nasibirie ebinto saa mbiri, nasigeka chisuguri nairorera kwarara, ki ngoika nagotebia narosire. Next, this man will be asking you ng'a omore nere. Tari onde obwate feelings chiao nchiyo, ng'aki ogokora. You only need to talk these things out. And again our brothers and our men needs to understand that kuna kitu that was taken away from us that they need to look for they need to understand before accusing us or before beating us that nobwate omonto orasegete Inche ngani tositikie ase ekegusii mono madam. Ndoche ndoche totokogira amache Ndatigire, Nkogira lakini omonche oria Tiga ng'irane, igo ngoteba ng'a Eh bono. Abasacha aba baito, aba chindugu echi chiaito na batata baito, baria babwate abamama baito baitirwe bairanire, baria babwate abasubati baminto baitirwe bairanire, baria batobwate intwe twaitirwe twairanire ka, gose twairanire togoteba ng'a twaitirwe. Number one babwenerete komanya ng'a egento nkere ase omobere oito kiarusetigwe ororo, babwenerete gotorigeria, babwenerete go understand ng'a ntarachaka gochia esabari eye ngochia ng'ai ngochakera. Nekero nkoyechaka ng'aki ngochaka esabari eye. Tari esabari okoboka maambia, eye tari sabari ogoteba ng'a aborie egetambaa togende, yaya. Eye ne esabari okobeka eraba, obeke chitundu chiria chia eraba mpaka okore osibe. Then we call it now you understand your woman. But when you don't understand her, she will always be negative towards you making love to her. And what will that ignite? Esegi. Kagokana kabere eria gatato, omosacha omogusii mbikoba. Lakini bono nki ekegochi kiaba ase abagaka okonyora batari konyara gwetanga abasubati buna totongire nabo twatongetwe iga emenwa naki egoteba ng'a chinguru ntoiri Emenu twaetwe twaetwe. emenwa. Inki batakoelewa, inki batakoigwera igo ng'aki omosubati gakwana, agokwana kwana acharoka amang'ana aywo ere. Why? Akoimokia ebeti, okay, ediscipline nere ororo gose egento nkere ororo oraake omosubati buna oroe oroe egete iga asigiki naende rokende. Why? Omosacha ng'a eye nakoiraneiri bobe, ogochi kobogoria ebe ebeti gose omoro, mbare bakoroka omoro naende mbare bakoroka ebeti. Bono buna omogano ore twakoraga igaa. Ase TV yaito omosubati ore survivor ya GBV obutoire okoboko nyuma gose nkwanyerigereria omwaka oye amobwateti Mpaka igo bono sobo. momo mamenyeti amo lakini omobwatiri mpaka bwoye ase akare ochire komobutora omotwe ochire komobutora amaboko. Omosacha buna oywo ere nki orabatebi? Ntagete goteba omwanchi omorigereria egento ekemo, binto bitato bire ignite such a reaction. Ereaction ere number one, either omosacha oyo iga abana baria obwate tanya konyora abana bande, otemire moirane yabeire enkong'u. Onye otamaete onye onyore ore tamaete temperaments chiaye ng'aki akomokanya ng'aki agokora ki, nabo akoriboka. Number two, Basubati mbabwate aganto gete sana, naende siku hizi kera omonto agoteba ng'a tagotwerorera, buna goteba abana bao abana bao ng'a omanyete ng'a nabao. Ntobwate agatendency gete, ekero yaikire ng'a mwagosana ng'a to make a man feel bad, igo okomotebia ng'a inche ngosoka nde na abana baye, na abana bane. Bane. Kagoteba ng'a abana bane mbari goteba ng'a eh, Ng'a ogoteba ng'a nabao. Egento keria gekoroma omosacha korwa omotwe mpaka ekiara gia okogoro. So ereaction yaye nero nabo ekoba different. Number three, egento kende gekoroma sana ase abanto aba, ndiria akogokwanera to a man akogokwanera okire aye namagosa. To a man kagokwanera oiraneria aye namago lakini onye ore mwankoiranerania try your best not to provoke this man. Omanyete na mbare ore okonyora ng'a ere obororo bwaye nobore igo, korubwana bwaye na omonto oria onge goikera egento keria ekenene kiagokora ki? Naki nabaibori mbachieti komanya ng'aki bakomo bakomokanya so as egento keria gekore ki? Kerwe oo. So omonto oyo okinire na egento eke, omonto oria ogoteba ng'a omanyete inche ngokobeta nonye na omoigwa bwata omoimbete. They do, they do. I remember ki tore abana, in fact my sister agantebia ng'a timanyeti gose nki twabune, I can't remember nki twabunete but I remember we were eating. Akabwata ekegenga korwa riko, amanye gontebia ng'a aa, mbwate ekegenga in fact timanyeti gose nki nakoreka isiko, amanye gontebia ng'a eh, nsambe, nsambe nkabeka monwe. Bono oroche omwana ng'ina oyio, oyio ogochia nere, ekero anya okorigia omochie amotebie what you've done is wrong, naye tiga goprovoke omonto omanyete okorete ki? Obwate that kind of temperaments. Now, omosacha, omosacha boronge omonto okorokwa a man, you are not supposed to raise your hand on a woman. You are not supposed to raise your hand on a woman. That's why I'm saying the empowerment ya abakungu bairwe tiga egwe abasacha. Bamanye why we are saying you don't raise an hand. Can you raise an hand to your mother? No. No. Can you see a man raising a hand to your daughter or your sisters? M- Men sometimes hunifurahisha. Mama omino, tata omino amoake. Mos- Momura oyo gakobirira okokora iga. Moiseke omino omosacha oye amoake. Igo okominyoka. Igo okominyoka ochi goita omoko. Omoiseke ogo. Omomura oria okonywomerete amoake, in fact okoruta ime, lakini aye oria omenyete nere nyomba, igo otagete omoite kera rituko. Just take this also as a daughter ya omonto, as a mother ya omonto, as a sister ya omonto. Then from there, nakora keria akore, if the best you can do, just walk out, Genda kanywe embeo ase egete, then come back, sit down and talk. Gokora ng'a tari koigwa, morigerie omonto oria omanyete okomoigwa. Because omonto naro ore oyomo, okorangeria omonto kwanyora okirete ng'a okay, Omotegereire. okay, sabu nagosete. Omotebie bono genda and apologize. Ogotakwana oko, gose ntobwate mochando inche na omogaka one nyomba, ogokiri oko okonya kwegerera ng'a na omogaka one ngochia gokwana naki egocha yaba, na bagaka mbari gokwana. Kero kende ogokira oko iga tokona gokira nyomba totari gosoka out tokwane na abanto, toche buna asore tokwere nko nkoeleze, na nkoi nkoirera kore nakorokwo chisegi echi chia nyomba chiaba Yes it does, because onyore ogoaka rero, kwatebia na enyuoma yane. Tiga nkire. If you look at my hand, this is a hii ni alama na hii ni alama. Okay. And there are several others. So when I speak about GBV, I speak on as a survivor. Ekero naumiete okoboko oko I remember, naboretigwe ng'a nki giakorire, ndikwa nimeshonwa around chiusi nane tisa. Nkabatebia nakerete nse, Egento gekambeta, nkanacheka. Okay. Nimeshonwa. And then mum was like, oh my God, basi usiguze maji, otige ekwende eyio kore ki? But enyama nero yaruete ime egasira. Ekabidi ngakora crafting korwa ase ang'ao enyama ekamentwa which again egacha eka eketambe buya egacha ekagunda ekarusigwa. So this is a gap, egap nero enene sana. But what did I say? Niliumia. There is a time I remember another incident, naende ekero omozambo oria, ngatebia tata ominto ng'a yaya, nilikuwa natembea egento kiang'arwa cause I had alama. Chiarama nikawa natetea, inche nde round merry go round ya ogotetea until one day it was enough. Na ekero yarenge enough, in fact bono monto tamboreti, inche bweka nembogete nkabata ng'a naisanekire, na obogima obo gochakera iga gochia aria, oyokorora inche na omobe tinywomiri basi ntige. Korwa iga iga namuire obogima bwane, ngasoka, and today I have a life. Why? Wacha kutetea dhambi. Nabo ngotebia abanto baria ng'a you know your husband is a rapist, you know your brother is a rapist. Lakini gwakire. Orepu, odefile, mwakire as a family. Ekero agocha godefile nonye enyoko, nari mogocha kobara the Mogocha pain gokwana. ya abaibori baria bande mokobisera abana. Igo So mbuya the abanto bakwane. day omosacha oyo agocha kobeta emeyio ng'ina eria nanyorete, nari ogocha komanya ng'a aya, I've been living with an animal. And I always tell women, I always Okanyora tell emeyio men, iga boronge. yeah, I have this a knife. There are many ana amafuta. Kai. So Igo it's ogokwana out life. of experience. It's life. Omanyete. Enchera ende kware goteba ng'a enchera omwana akoraiswa. Estyle omwana akoraiswa korwa inse. Na abaibori Ebinto baye. biria akorora. If these kids cannot be taken out of anger ya bwangeri ng'a oria omanyete iga abwate hasira nabo agonchoka iga akwoke nonya omoyio. Eki na ekeng'werere kere for years. Nki motakobwatera ekeranya, morete akamoikari, tieria, then moe entaro. As a parent, moe, motebie ekero okoaka omonto, this is how they feel. Let him feel the pain. And don't give him a, an antibiotic for this. No. Wacha ikae kidonda akiangalia anakumbuka. It's not an abuse. Amekuwa akirusha kwa wengine anawaumiza nayo. So what you do, moe. Okay. Mochutie. Just mochutie. Neba nonye nkaria ga slight one. They feel it because ororire amanyinga. You know what I came to realize baba? Omonto nonya ore the deadliest, oria ogoita bonsi pi ekero amakweri amoikereire, they fear. When they see their own blood, they fear. So you ignite fear ase omwana oria by komoa entaro. Ense nini tu, damu itoke. Then muulize unasikiaje? Eh? Uchungu. Atakwambia nasikia uchungu, damu yangu inato. Enkoruere. Then motebie ng'a amanyinga aya akorua, naro aria kwagete nyaraba agakora ki? Akarua. Nabaigwete igo. Ekero omwana oyo iga agokira amate ng'a kai, igo nabo nko I inflict pain, na inche nabere. Naye epain eye naigure ng'ina gokora ki? Ng'ina egotest. So omwana oria ngoika are, ochaka gotiga. Lakini ng'a omwana one inche omanyete nabo are igo, in fact nyomba iga agosariwa atacheti ebi, abwo nabo abakungu baria bagokina, bacha goaka chi omosacha ng'a omosacha ng'a anyorwe korwa korwa etaoni, omosacha orenge egasi gose ogenda omopira na abasacha bande, ogochi gocha onyore chitibi chiatire ebikombe ebirogo bitandoire, abana nabwo abwo togokinia. Eh bono, igo buna abaibori ngofail tore. Anene. Ase eyio echi tokorora GBV, tari ng'a nabanto abanene yaani ng'a bono omosacha oria omonene ime eyachaka Ilianza na ase iga, chini. abaibori twa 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 twafeli amajukumu aito. Igo omwanche omorigereria nabo tore na Madam Esnas Nyaramba ogendete gokebeka boronge ng'a nki gekoirera chisegi chia nyomba, kwanyora omwaka obutoirwe ogoto, kwanyora omong'ina obutoirwe okoboko, omong'ina obutoirwe mpaka emioro. Korende egento ekero nateba ng'a ase eng'encho ekero kende twabeire toko empower gose abasubati baeirwe ribaga kegima na gokora ebinto biria batare gokora emiaka eria amaega. Korende madam, naeza diva noe kidogo ng'aki, enamba enyinge as much as aba abasubati babeire empowered, lakini ekero okorigereria ekerengo ase emia totebe, igo bare empowered like a 40 percent, 60 percent echi ne echia abagaka ba- ba- babwate bare empowered. Inki rende gekoba ase eng'encho nto ntorabe empowered too much tobabue? You know the empowerment we mean is not money. No. Bono iga, if Brighton was here, I give Brighton a thunder slap. Moke slap kabisa nga pa. Nobody ochi go complain. And again Brighton omonyene cannot walk out atebe ng'a esina sina ng'ake oro. Oroe, okay. You see that? But Brighton yang'ake, Ekesi. eki ne ekesi. Eki ne police You case. remember the Kidero and the Chavez thing? Eh, It was magnified. We magnified tokiba kiabe ekenene. Abana mbarenge abamura bagotibongwa? Abange. Abange sana. But who speaks about them? Hakuna. I think in my team, I'm doing the seventh case since I started. Now this is the seventh case I'm following to the letter gia defilement kia omwana omomura. But you realize that a woman, omokungu, na, na this one by the way needs to go to all parents. Stop entrusting abana tiga I don't know how to call this entrusting word ekegusii. Tiga gwentrust abana bao, tiga kwegena abana bao na abasani bao. Abana abamura tiga kobaegena na abasani babo abasubati ng'a they are harmless. Your friends are very harmful to your sons. Your friends omosacha oyo are very harmful to your daughters. These are the same people bagodefile abana baino. These are the same people bagodefile abana baito. Ng'a nko alikuja omwana oche toikaransera nko, omwana ominyoka ohaga nko, auntie amekam, baba mambo, nisindikize. Omwana oria osindikiza auntie for 20 minutes. My dear sister, one day it will dawn to you that you delayed somewhere. Nkwanegela tati obodia otigete bosinini, ogentrustie friend na omwana ogo, and that was the ruining ya omwana ogo obogima bwaye. So, ase ebinto ebi togokora, omwana oria ng'ina agokina korwa nse aaria, tiga akine kamanyete abasubati ngosukwa bare, na abamura ngosukwa bare. And we are equal. Ntoreng'anaine. Ntoreng'anaine. Tari ng'a ng'a omanyete naye egesagane soa chikoni osibie ebinto, ake duster, tiga omwana oyio aye boy se se ekera rinywa etibi ogende osome, nyamisa nchikoni are. Boy mambia gakoboka bagotigana na nyamisa amotebi ng'a gaki naigure bobe, nsabusire ebinto ogoteba egesagane eke, chikoni ne ya abakungu. Nabo agokina kamanyete ng'a chikoni ne ya Ne ya abakungu. abasubati. Bwatera abwo oyominto Asnas, ekero Nabwatire tokoirana, igo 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 igo. ah, ntomanye ng'aki ng'aki rende togokora gaki chisegi echi chia nyomba, gose ntoturie, na intwe ntona gokwana kera rituko kera rituko, naende tomanye gochia gosoa igoro y'amarita mapema ase abana be chisukuru, anene mono buna bare bono ase omotimoko omotambe, buna chisukuru chiko igoro, okonyora ore abana nigo bebwateranetie abange. Togenderera gotobwatia goetera ase enchera ya Facebook, Ndizi TV News, ensemo ya YouTube nabo tore live, Ndizi TV News, Nensemo ye sms number nere eyio ase TV yao, riika gocha gaiga ase esimi ye studio, nkorigereria inde ekero nkoirana ng'a ning'o tore nere ase enkwana ye rituko ria rero igo tobaise gosuka. Obwansu bw'omogusii. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito, chitrack suit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo neria ya netball, chisogisi, chijasi, Chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labelling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building, ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling, gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato. Isano nemo enoti, Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, Chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'estima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii, ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enya Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono naende omwanchi omorigereria oria ogendererete kobwatia enkwana ye rituko ria rero ekero tore na advocate um, CEO Egasi nere advocate, eyio. eh, nere eyio agokora obwadvocate bwa omwana omonyaroka na abana bamura Ah, Esnasi Nyaramba ogendererete gotomanyia ase oboime ng'a chisegi chia nyomba, GBV, Gender Based Violence, mbobe ki erarete nkobokwanera tore, naende ing'aki torakore esegi eye. Igo genderera gotorikera ujumbe yao goetera ase enamba ya sms eyio nagotebia ere ase etibi yao igoro iga abwo. Minyoka aria Facebook noo tore ororo live buna Ndizi TV News nabo iga ensemo ya YouTube nabo ogotonyora buna Ndizi TV News nabo igo onye gotagete gotweet boigo nabo ogotweet at Ndizi TV News. Karibu naende toiranere korwa ase omotimoko ekero ntagete toende ase obwango egere tokore neng'ana ya GBV tomanye gosoa amang'ana amarito ase abana be chisukuru. Mbuya mono. Omochando oyo o GBV madam natoyokwanera tokwane buna gwateba nembwa eria omwana omomura aigekire nero na omwana omonyaroka aigekire na abaibori baye onye bafeleti riria arenge emiaka emesinini Bono gocha iga iga nabekwa b'egasi enkong'u, nabo tokonya kogenderera korora ebinto ebio. Abanto nabo bakogenderera korusigwa amaino, banya koirerwa, ba- banya kobwatia ebina ebio, torore gose barore gose mbanyare koba bakobikora, korende Naende abanto ebina mbikoera rero natochaka, mbikoera. nebinge sana, okobuga gwakorire, rituko riria kwabuga ng'a rero ningotimoka, kwanyora chisemi sana emo in the morning. Naende chigane Igo bono nchigani chiogokorerwa togokonya, abwo. bono. Bono kero kende Manya omwancho omorigereria, abe omong'ina, abe omogaka, ase eng'encho mbarigeretie bono iga, ebimanyererio mbire orarore ase omogaka gose ase omosubati, orore ng'a yaya mapema mbuya osoke ogende kore omogima tocha koyigwa kore egento ekeng'ao. Karabamanya ng'a ebimanyererio ekero kende onye omonto ochakire kobirora na mapema. mapema mbuya. Egento egetang'ani, omonto okotebia ng'a we siku moja ntakuua, rituko erimo kaambokie, ngocha kogokenyera ng'a chisese, ekero agechigwa and those are the words. I remember there's a lady ogatebiwa ng'a siku moja ake I will skin you alive, ngokorusia engosi. Ngosi ngoko. Mosubati oria agateba ng'a ah eh ni hasira ilikuwa inamwongelesha. Abanto bamotebia momura oria mogocha goita are okwo. Mosubati oria one day it dawned, amaene pi omosacha oria akaberia amafuta, akaberia amache, akamoskin, akarusia engosi eye. Korwa omotwe mpaka timanyeti naki amosibetie ang'ani, akamanya komosibera echu akamomurera echumbi iga ng'ina okomurera enyama, akaanekerera. You can imagine the pain. So this lady cried mpaka agaika ase, tarenge korera anymore, akobua ng'a huh, abana bakore nki kende ng'a oyo obuga, abana bakorwa esukuru ng'a tiga tochake nki eke giakora ki? Abana bagochi gochi kominyoka bakanyora noare, amotigete getirianda, amosi amosibete chingori gochia aria yaani mpaka nkoirana onyore go go gokoumorerwa, nkoirana tomanya gokwana naye. Alimchoma, akamanya go skin yonsi akarusia. That lady did not survive. But before akufe, agateba ng'a nyarebe nangwaneti, ng'a omonto okonya gotebia ng'a kaa ningoake, kaa ningoite, nkogoita are. Number two. Omonto okogechigwa oimokie okoboko kengima, yaani nonya ekero ata tara ile haja hajajua ukweli wa jambo, already ogechigwe ere oikire igoro aria, oberire, amachani atirire, echumbi yatirimbokire, kogwa kanda ase, suka. Akikupiga mara moja, atakupiga kila wakati. Tabasa gokong'aina ng'a baby it was a mistake, unajua sikuwa nataka kukupiga, me I had one who could beat me. Ananigonga, ng'ina agonchoka omotwe iga agakoirania iga, ataki baby sikuwa nakupiga hata I don't know what happened, it was the devil. Goika komotebia ng'a okay it's okay, forgiven. Sawa. For how long? Number three, ekero omonto achakire koba unfaithful, finances na in a relationship, in the love matters, finances comes number one, korenta ere esegi enyinge sana because onyore nkoria omoshahara o mia mbiri, tiga ngotebie mia mbiri nkoria because naye omosacha one, gose naye omokungu one, omanye nki nkoria. Then, Ebesa ekero nako nagotebirie ng'a genda ekebeti kiane rusia eribu, tiga korusia eribu na mia mbiri chiria kwanyora chire kando, aye rusia eribu eria. Yoka. It's it's kind aka trap, omonto agotoma genda ekebeti kiane orore chibesa enge chire ororo orusie chibesa ng'a gwataete na elfu tatu, kwenda kwanyora elfu mia mbiri, omanyete ng'a ah eye atajua tiga ande mochore korwa gati katamba esabu, omosacha oria trust ekoera naye. Same with the woman. Onyore kwanyora ekebeti eke kiane. Eke. Nakoba nagotebia ng'a omosee, rora ango kende kere iga abwo, ogore kende. Igora keria keria nagotebia orusie, rusia kora iga. Gose onye ogokora na akong'u, ndetere ekebeti keria ng'ereri, nkoruserie. Ayio naro amasikani. Lakini kwanyora ng'a omonto gose kwabekera ekebeti emesa igoro, eye ameshachomoa ameenda. Gokoboria because agokwambia anatoa, otende gokira. Erioma neri rikorana ase abana, na abana bamanya ng'a sisi hatujaiba. Goika bare baborani, wewe uliiba? Hapana, na wewe? Hapana. Then who could have stolen from mum? Then the only person who is remaining here is dad. Tata. Abana baria ng'aki bagokina? Igo obwenerete korusia togokwana. Okay. Lakini naende madam eng'ana eye iga yogoteba obomaene chibesa okoria otebie omosacha oyo gose omosacha oyo agotebie, nebwate echallenge Enene sana. Omonto But, agoteba ng'a motebi, no, motebi. inche ngoteba iga, Obomaene bwa Yeso, onyore mwanchaine, kwamuete ng'a amaene nintagete torosie obogima na omosacha oyo, nintagete torosie obogima na omokungu oyo iga, be transparent. Tebani obomaene. Tebani obomaene. That is when, ekero omonto abegete eyanga embe, okomotebia ng'a baba, ee nsumati ore korakini, that but, yamochenchia ebirengererio. Okay. Tari eri ng'a you love this woman, To an extent you don't want to hurt her by telling her what you're wearing is bad. No. Onyore koroche ng'a egento eke akora nekebe, sit her down. Then egento kende kegocha kia kiang'ondo kia asa ase marriage, make that lady understand, make that man understand that nobwate likes and dislikes. Don'ts. So the do's and don'ts must be clearly. Kera omonto amanye ase ata overstep. Simple, from the word go. Ehe, nabo tokonyara koba toko goko gokorere gokorera ekeorokererio kiatebire omonto ochakire ko tari gogotebia bomaene. Tari gogotebia bomaene. Omonto ogotebire ng'a aye, aye. Kagochicha chisimu mambia iga agenda na epassword eng'ao, marogoba agocha na eng'ao. Abarende, tiga ngotebie, angotebie omosubati, angotebie omomura oyo, if you want to be hurt, if you want to cry, try this. This thing can make you commit suicide. This thing can make you cry. Naende emente esimi eye ase chisegi chia nyomba chinyinge, Egochangia chikesi nene. chinyinge, na esimi okonyora ng'a eche love text arigereretie gose omonto akamoakera agasinywa go explain ng'a oyo, Ng'a oyo. abanto babeta na omoyio, Ndio. omonto orusigwe eriso. Omosubati oria iga atomeretwe, elove text yarenge e wrong number. Wrong Number. sio yake, enamba engeni. Oria akamorikera ng'a hi babe, ni saa sita and you said you are coming, what happened? Erieta riri babe. Oria akamoboria who is there, akamotebia aki sijui, you can pick the phone And twake call. tomanye ni Ning'o? Omosacha akamotebia these are one of your numerous mens. Bono by the time bakomigana ne ekwerende eria, esimu eria ekagwa so the message esimu ikaharibika, message ikafanya nini? Ika- But by the time bagokora all this, mosubati orire emeyio ere enga? Ebere. Bono, gekaba ng'a yaya esimu eye still can work, tiga torayetema. Bagochia gotema estima escreen egakora ki? Egoka. Ekero escreen yoka, akanyora an apology. I'm very sorry, hope this is not a madam nor a man, I was talking to my girlfriend and I think I forgot num one number. What? This is my girlfriend's number and this is so alikuwa amekosea namba ngapi? Moja. Yaani rikango rika 37 Akarika 36. akarika 36. 6 ekarenta makweri. Now what will this man tell the kids? Tabwati kende. So esimu eye nyesike, sika esimu eye, riko orabasa gokwa ogende embera gose otige abana bachandegete. Totaragenda naki togotanga naki torateme tokore eh, onye Nyasaye ogwancha chisegi echi chiere nki torakore tokore, bwango bwango tobanye kogenda eng'ana eywo ende. Naro okorika agoteba Ndizi TV ni Maxwell Moegi watching from Bas Central Kegochi sublocation good morning madam presenter good morning to you agoteba thanks for your good topic am so much touched the discussion is so well madam Esnas Nyaramba seems to be informed who is Esna Nagotebi korwa abwo ritang'ani repeat these topics and engage the families thanks a lot oyio nere nekerengererio kiaye arure Yeah. ng'a eh, igo naroche emechie And emenge truly emechie emenge ebinto ebi mbigendererete Ah, soon Mungu akikubali will be coming to your grounds will be coming to your barasas timaeti ng'a abachief bado mbagenderete korwa ne chibarasa because we need to talk to these people Mbagendererete. Ah, riria twatenete ng'a nkorona because we used to go to every barasa twakwana na abanto so we are coming we want to have men engagement totware women engagement totware youth engagement in those barasas ase eng'encho the family in fact efamiri we thank God because siku hizi ntobwate chi TV chianka chiredio chianka at least nkonyora bare koigwa keria togokwana but ekero tochiete ground naro ngotwara ore one on one abande bakoboria amaswali abande bagotebia ng'a Inche mbwate omochando gete nki ogonkonya, ntagete ushauri ng'aki ngokora, nambwate egento ge kenda kegeteneine kotini, so at least tutakuja. Eh, akorika agoteba akorokwa Matilda Orang'i korwa chinsemo chia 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 South Mugirango agoteba asante sana ase Madam Esnas. Kweri ototebirie amang'ana amange Ande naro ayio togenderete goetera ase Mbuya mono. emechie yaito. Asante sana Matilda. Oya agoteba Ndizi TV ndege mose korwa Nyakoe agoteba locked kama kawaida show iko lit kwania madam Esnas. Asante Nabwatire. sana korwa chinsemo chia Nyakoe. Agoteba Emily Mong'are korwa chinsemo chia Nyakegogi agoteba nasesenigwe sana namang'ana ayio mwaretire ase studio. Asante sana Sarah, asante sana Esnas ase okobeka eng'ana eyio boronge. Asante. Abwo ngati ya baria bagotoma chiujumbe goetera ase enamba eyio ere ase escreen. Baria bagotoma goetera ase enchera ya Facebook, Blessed Mum agoteba happy Tuesday niko ndani, Fen Ombaso agoteba ako tuned, agoteba Okogenda kitambo okoirana, kwanyora oturire. So give that space, ekero kwarora ng'a biokire kabisa kabisa kabisa, enana etime, enana space, soka nonye nisiko, kenda kora egento ekeng'ao. Gokora ng'a obo obongo bwaichoire mono most of the men, just take a walk, genda, soka genda nonye ase friends. If you don't drink, take a walk, beka music, listen, then it will nourish you back, itakurudisha to where you are, itakurudisha to your right senses, now you will be even making a decision, you can make a decision otabwati kende gionsi kegogo influence. What For the ladies, music does well for us, and again, avoid that third, fourth party ekero mwatwarire wrangles. Okay. Kwagechigwa na egento toraboria, Gaki fulani amenikosea, yaani ebinto biria bagonkorera, inche iga iga nyomba eye tindi konyuoma, enyuoma eye yaerire, it's over. Oria nere oakera another friend omotebi it's o- It's over. Ase ninety ase hundred percent ogotebia omochando ogo, 99 point Nine. will still laugh at you. That 1% nere bweka either oraake amagoti agosabere gose achiche acha kogokwanera. So chunga sana nani unaambia. Sio kila mtu amefurahi uko kwa ndoa. Okay. Sio kila mtu amefurahi you have in a, you are in a relationship. Some are, are even praying against. So ekero ogontebia ng'a ng'omanyete rero, rero ntureire nachandeka bwaki noro okoiyeria amariga na amamiri, oria agoteba ng'a kumbe kazi yangu iko sawa. Ah, nabarabwo igo mbuya. Igo mbuya tiga barakana so chunga Igo manya omonto ebinto ebio ogotebia. ebike ebike, onyore omonto orwe egasi nkwabwate ng'a otagete kobwochoka kwa obwago, motige asoe nyomba mogenie, mokaribishe, mwache atulie, then chukua nafasi yako Kaa na yeye hata kama ni bedroom if you have kids kama you don't have kids sit down and then talk when you talk you'll solve it bwango sana kobuga ekero okwomana Okay. yes so inche ng'ina esnasi i believe in dialogue yes Ngoteba ng'a abagaka baria ba batari go drink nabo bago nabo bako yeah you can walk Baria bago drink rende. Oyo go drink if you go drink you'll drink silly ogo drink ori no Omanyete ekero kogosoa epub amaiso are amarabu, kera omosubati iga akore mbaro bakorekana ong'ong'o, yaani kera omonto abwate ekieni kiaye according to you, because you make your judgement. But gokonywa all the girls Are the same. and the women in the pub obakoba beautiful. You'll end up na omosubati okogokora egento keria kiamaino korwa moino mpaka moino obekere emesa igoro, mambia gokoboka omanyete ng'a shama babi, ochake ebirondo. So otaragenda gochia konywa rende ochie ko mess up. If you're going to drink, drink with a friend who understands why you're drinking, who can limit you. Asante. Yes. Mbuya mono omwanche omorigereria goikera abwo ndoche ng'a amang'ana ye chisegi chi'egenka twaranyarete koba togosanga ase oboima ake, korende onye ntokwaneti biria gwatagete tokwanere nabo okorika sms toche tobikwanere engaki ende. Korende ase bono ndoche ng'a twaraikeiri omoe ring'ana ye chisegi chi'egenka ekero ntagete tosoe bono eyemo ase eyemo ase abana baito. Abanyaroka. Aiga nabana abanyaroka, teen pregnancies, gose amarito a bwango, abwo ase obotuki bokorokia gose korwa ase ekeombe keria ki'obochenu ense engima, WHO, kegoteba ng'a ang'e abana chimilioni ikomi na na ibere, gochakera emiaka ikomi na etano goika ang'e emiaka ikomi na kianda. In fact naende bono obotuki obwo, inche buna nkorora, emiaka yairane noe ense, Yairanire gochakera abana ense, onye it's nine, emiaka nine nine years. years gotira, nigo okonyora bagotwara amarito a bwango. Omanyete emiaka eye emeke igo. batarakora nonye esukuru, Manya, no oyo high nomo- school tarakora. mwana o 9 years noyo class 3. You're talking about high school. Eh, bono. Nonya That is primary class 3. school, tarakora. Taramanya nonya nogoesibia buya lakini nabo okonyora babwate. Okoboria omoibori ng'aki, omwana o grade 3 obeire morito, obogoriri obogoriri chitwins, ngoika ore ng'aki ogochaka nki ogokora, Eh, because naki nabwo nataka abwo nigo bakore torarigereria omosingi. ng'a aye buna omodirector omo omorai bw'ekiombe kia Young Democrat kwarorire amang'ana aya iga tari borimo. Kero kende nki gekoirera amarita aya ache ase abana abake b'emiaka buna eyio inki anene gekoirera amamacho ning'o okobekerwa? Amamocho naya parents and then the society because nabo okonyora ng'a omoibori nabwate efununu but because atagete kogenda daraja abokire saa kumi na moja iga asogete so ngocha ande marogoba inche kogenda mwabo nyare boyia inche koigwa ng'a ng'aki yare. Ng'aki yarenge. So chinsa chiria agochi gocha marogoba ocha saa mbiri na nusu saa tatu. Embura yature, ng'a ore naende ng'a obwate chinguru chia ogotira rikori agende mwabe nyare bakoboria hakuna. So as parents, tume rudi nyuma kidogo on parenting. The way abaibori baito batokineti is not the way togokera gokinia abana, it's totally different. Twakinirie abana tokoroka mummy, daddy, baba, nyanya, Naigwa omwana one rimo okorangeria amarieta onsi pi, daddy, baby, toto, nyanya, baba, alafu akamanya koboria, sasa huyu ni mtoto ama ni nani? Huyu si amechanganyikiwa. Na hakuna kamwana gakwenda for years. Why? He feels akikosa anaitwa na jina yake anatwangwa. Akifanya vizuri anaitwa baba good boy. So ni majina inamchanganya. Ekero agokina iga ataete akine ng'ina baba. Ekero agokina ataete akine ng'ina daddy. So the parenting twarosire. Number two, esociety. Kare gwakagosire Naende in fact nonya intwe ntoikereti that ntoikerete eye lakini tiyarenge vigorous buna baria barenge gose baito, because baria bagoteba ng'a omwana iga arenge omwana bwe ecommunity, na omwana iga are omwana bwe ecommunity even to date. Lakini kwanyora ng'a omwana ore class three, four has a boyfriend, aye ng'ina eneighbour tokonyara komoboria courtesy gokomoboria gose gokomochaba ng'ina ochire gokobwimokeria chianga ng'aki ogokora, motige. Bono okobwata ng'a embwa eye neyagoro sobo ng'ina, embwa eye neya ng'ina, igo ng'ina namaete nkeorete ki? Kero. So riria omwana belonging to the community, everybody was responsible. Omwana akonyorwa amaso amakosa ime, otuangwa naende kagocha katari gokwana, because namaete naende kagocha kagagokwana, nere ngochabwa are. Lakini bono iga, igo ogochaba omwana amagoso igoro, ng'ina okobwatera epitiri. So abanto bakorire ki? Basukire maega. Then number three, the kind of food that abana bakoria bono iga, tari the kind of food twarenge koria, tari the kind of food abamama baito barenge koria, moswa abana abaiseke. During my mom's time I maybe, ekero baba ngoteba ekero barabwo barenge chinyaroka, omwana yaani ekero omonto anyorete omwana Kare ekegori egeke naende anyorere sobo buna obosoku, iga akorigerigwa omosacha ng'a riria amenyekana iga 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 bakora iga iga pa, onyuoma. During my mom's time, mama akogotebia ng'a nonya omwana kwanza ase kuona hedhi ilikuwa inafika 16, 17, 18. Nowadays bagochakera class four. Grade four, you are buying pads. So meaning this kid can give birth. Then twamanya kobachwara ne chianko, Okay. twabachara na abamura bamwabo, twabachwara ne chijirani. Ntotageti komanya ng'a yaya nere oyio okomobundisa maths, omanyete omomura oyo naetete maths class eight. Bono omwana oyo o- o class eight, oetete maths akanyora 64, oyio nere oetete according to you as a parent. Okay. Notagete abundise omwana ogo ore class five maths, na wanajifunza peke yao wawili, what do you expect? These are two people emebere yabo bono ekominyoka. Okay. The kind of food bakoria, onyore omwana ore 10, 15 years, iga are omosubati ore form, form 3, form 4. Oyo ore form, oyo ore around form 2, form 3, iga are omosu, abeke eyanga amine ebinto ebio ominete, baas, ninyaroka. Akobwana omonto omonene. Omosubati, in fact, I've seen parents, tokogenda bakamoika kotini, omoibori omonye gotanga no, Noare iga iga tiga aborigwe riswali. Baba ekero gwachete bwane, onakoboretie ng'a umesoma ukafika wapi ogantebia you've done uko university second year. And that is why mpaka nkakoboria gatato baba nobomaene ng'ai nkwamborete what did you tell me? Oyo nomwana o form two. Igo bono momura oyo obwatirwe on defilement. Mokagochata ng'a no. Lakini erio bono akorentwa okomanyete ng'a bono beka eanga eria kwabegete. Nabo okoriota ng'a onye omwana oyo nomonto omonene according nomobere. Omanyete So the gwesoka. blue band, the the saucy things, the food they are eating is making their body grow very fast. Na reaction ya omobere obo nero yabeire very fast. So their hormones echigokina. Ekero okonyora omwana are class akoenda grade 3 abwate chimbere ng'ai ogweta. Kare okwangwa ng'a ng'aki ng'aki ki kiaba ng'a omwana oria onyare bagasang'anete yaani mbari ko understanding ng'a mobere oyo It's a process. it's a Yani, process. System ya omobere. Bono iga it is Chihormone. normal. Ehe. Aike class 5 6 atarachaka kobori ng'a omwana one mbuya are Kiabera bori. omwana, eh. So that responsibility twa neglectri as a society, as a family and abababa baria barenge koira abana through the process ya ogokina, we no longer take these kids to their babas, tokare koroka baba barobio. Kwa nanyuomire seino, nanyorire mama omino, tintagete komosika, bono egento ngotebia abana next, Unajua nyanya ni mchawi, she's a witch. Eh, nara Abana iga. baria that's how they grow. Eh bono. Ah, asante. Na nonye na obotaka, madam Esnas, nkagerete narore abana aba bakora nonya class 8 bakosemania ng'a anchera nase kwarure sijui Yeah. nini. Igo na obotaka nere na Go enchera play eyemo a very ekorire. big role. Ekero ntagete ndasome ujumbe ere iga iga, tomanye koirana Tomanye obobe bwa bw'amarita amapema. Totebie omwana omonyare ogoikaransete nkaga aria ng'a ekero kwanyorire oborito obo, Nki obwenerete mbobe ki, gokora, nki obwenerete gokora, naende what is the impact. naende what is the impact, mbobe ki oborito obo iga bobwate. Korende naro okorika agontebi akorokwa Mi- Mi- Miriam Ogao Nore chinsemo chia amaroba agoteba nimbwatetie omorobiri buya kegima ekero onde nyomba. Asante sana ase information eye korwa ase madam Esnas. Nare gaiga goteba ng'a gaki omoroberi mbuya ore korende check ange eriogi ng'aki ria abanto rikonyora eriogi iga iga timanyeti iga abwo nsemo ki are Kange gwateba ensemo tomanye ng'a naki eriogi ritari gokorigwa rende. Korende gotebia ande producer nere acheki emanye ng'a ndiogi nkai iga abwo rikabwate omochando. Asante sana. Akorokwa Yusuf agoteba niko ndani show iko sawa. Asante sana Sarah na madam Esnas ase okogenderera gotosemia. Asante sana. Madam Esnas ase eng'encho ye chingaki na ebiro chibaisa koera totarakora, ningani torore ng'a ekero kwabeire bono yabeire ng'a omwana ogo Gose omwana oye omoke onyorire oborito bwa bwango, gose oborito bwa mapema. Inki keria agwenerete akore, naende impact y'oborito obo mborobio obo, gose abana mbamanye, baigwe, basome, banche basome buna bono togochia koigora ase omwaka etamu entang'ani. Entang'ani togochia konyora keye togosoa bono. Now, Number one, abange bagoshtukera iga are mosigo at 5 months, 6 months, cause wengi hawajuangi. Ekero omwana oria abeire mosigo as a parent, omosubati, nobwenerete gochaka korora ng'a omwana oria ochakire clinic as early as possible, because of the age, mauga aria taraba. But oise komotiga ma bo bo rioka igo, omwana oria tari gocha komanya ng'a nki abwenerete gokora. These are the kids mostly bako end up in CS. Then number two, Omwana oria airwe through a diet. Okay. Akwanerwe, omwana oria agokorerwa counselling ere tara, araitaba ng'a naboretie omwana onde. Gose oyo na omwana, omoetie omwana. So akorerwe counselling ere tara, aitabe ng'a nimebeba mzigo, na huu mzigo ni wangu. Onye cause bono iga, gocha gokwana omwana o class three, by the way you go to schools mpaka they don't even talk about abstinence, talk about C, B and C. A is an X because it's already done. Ntokonyara. So, omwana oyo igo omanyire at class 5, igo namaete nere ochiete korigia oborito because they know the repercussions. And then number two, ekero kwamokwaneire aitabire, moire through now the diet, nabwente gwesoka, because omanyete nkweba bare kwanyora abegete agasegati kamonansete, bweba ng'a na omwana oria akonansanda. Number three, aye ng'ina omoibori, again you must accept. Okay. According to you na obosoku, but oikire, otamuoa. Abaibori baria kwanza abasubati, totige korusia abana amarito, cause kwaire omwana, orusigwe oborito obotang'ani. Naende omanyete ekero kwamorusirie obotang'ani bwa kabere bogochaka engima, because namanyete mama is there, she does not want hiyo uchafu, so cheza mechi, cheza ka wewe, mama atacheza ka yeye. So oria ochesa obeka aye gwachesa kwarusia, mokorusia, ekero omwana agocha goika, ogatara nkoro korokori kwa mirimera, oba mirimera. Otwarire ukimwi, tabwati mwana, she cannot give birth because iga arusetie agakora. And then, Abana aba mbari kweyanda, yaya, abanto mbaro bakoba chinda, bakorokwa abasacha. Na abasacha aba iga, nacha konoti ng'a in fact even young boys impregnates. Omwana o class seven ake omwana o class five enda, omwana o class six omwana o class eight enda, omwana o class seven oyo o form three enda because I've seen this happen. And again even omwana o form two. Can impregnate a woman, omonene gochia aria emiaka emenge eh? So abasacha aba from that omosacha okorokwa ng'a omwana omomura mwenye amebalehe ameingia katika ujana wake nabwenerete gokwanerwa ng'a look at this girl as your sister. Omoiseke oyo nabwenerete komoprotect. And I came to see other parents when it comes to teen pregnancy, omwana obo enyaroka oba safeguarded naende omoisia oyo nere esese yabo, yaani amochani akwanerwe eki na ekeranya. Lakini omoisia oyo osoka ochesa na abana ba abande, tata omonto akomotebia ng'a yeah that's my boy. Bono aye your boy baria agochesa nabarabwo ntofauti na oyo obo. Abana b'abanto. That is why oyo agocha koiba rimo atware oborito, na oria omoisia abaisia omoisia agochesa nabarabwo mbatwara. Reason, you are happy ekero oyo aba oyoga ago destroy aba abande, naye oyogo ogo safeguard. So, omwana oyo abeire morito, nabwenerete kogenda eschool, she needs now to understand ng'a nkoenda ande eschool, onyore gakobeka euniform eye kama hii nguo yenye nimevaa, then it means the parents now will modify again. Euniform eria ebe fitting now for pregnancy because takonya kobeka egento karia gachia komomiga kagoikaransa nse osinye kweyana no bono iga ako modify then kore wengi wanapenda sweater just buy a sweater to hide maybe ebisere rende kende nki agokora and then mobeke abe active tari ng'a korwa esukuru mosae arare. Motige abe active, akore chigasi chinde ng'ina kawaida, onye aka ukiona penye amelemewa mwambie penye ana vile anafanya kama mzazi. Tari aria ng'a omwana agochi gokora kende omotebie ng'a nabo gwakorete gochi kondetera chinde omochie oyo, no, oyo na omwana omoke, Okoharasia abana. mokwanere, moagate. And then kitu kingine nataka kuongelea about teen pregnancy, na ekemo, nanyora ng'a abaibori. Nigo boboete oborito kobua ukimwi. Na bono iga buna togokwana, abana baria babwate ukimwi abange, igo bare between the age of 12 to 25. Igo ntobwate in the near future, ngochi tore gotwara egenerational gap ya abana between the age of 12, baria bare bono 12, 13, 14 abwo gati iga, mpaka 25. In 10 years time, utakuwa unapata wako between 22 and 35. So abana eh, gap nere egochi gotoka bosia because of the high rates chia abana baria bakonyora ukimwi. Omoibori agoteba ng'a mbari gocheki in fact mbari komoirana nogocheki gocheki gose ng'a omwana oyo nanyorete ukimwi yaya, ende ikara flash out. Cause ngotosareria are erieta ng'ina efamiri. Afadhali agosarerie erieta ng'ina efamiri ako koa omwana, tanyora ukimwi. Tanyora Cause omwana, mambia nabo akoenda omwana are omwana abande ngocha bare ng'ina ebisio, just accept that kid, mokwanere omwana oria agende esukuru akore amatemo aye asome, she will soma mpaka mokumie ng'a omwana oyo nere oria, because kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Ekero chinsa chiaito ndoche chiaerire, bono mwakorire campaign chinde korwa esukuru esiekwa buna ekiombe kiaino kohamasisha abana aba iga, mwabakorire seminar chinde, mwatemire kobeka emeroberio during this eholiday eye yarenge long, egere morwe obo oborabu gochia ase abana aba abanyaroka anene mono. This holiday, I think I only did 3 sessions. Na I did 3 sessions na abana around abatang'ani barenge around 280, abande 76 and the last number was 312. Because corona yatolimitiri sana on getting these kids, aba na abana nachiete in fact ase babegetwe bangokwanerwa, Okay. ekabidi mbakwanere korwa ororo. Number two, getting the kids. ekero bare nka, unless it's through the church, it's very difficult. Yeah. Egotobera easy ekero bare esukuru, so we go to schools. Again, ot- abana otaiyo abana ng'a ntoche twaumerane ase gete, it's better bache na parents. Na ekero bagocha na parents, iga ere rahisi cause nomanyete security yabo nero. Cause nabo ogotebia omoibori ng'a abana bache bache ase gete, abana bache ase gete, okore emeeting saa sita, baike nyomba saa Baike kumi na nyomba saa mbili. kumi na mbili. Yeah, that's true. Naende bagoteba ng'a yaani madam iga akwana, bagocha bonsi pi na elanguage eyemo. Eh bono. Then at the end of the, at the end of the day ogocha konyora ng'a ase gete basarire. So. Ase egento eke gia teen pregnancy it's a big topic and it's a topic that we need to talk na abaibori first before even the kids because abana aba abange marito aya mbari korusia isiko, abana aba abange marito aya mbari korusia are na nka, abana aba abange bakorusia ama amarito aria ase ogoteba ng'a genda onyare bwaerwe ching'eni orente, omoisia oria ogochia komoera ching'eni na ng'ina agamotebia ng'a tiira nanyarebe omoere ching'eni, omoera ching'eni omoera na omwana omotiga. Abasacha batobegete nyomba ng'a brothers, cousins and all that eh, you know this my neighbour anapendanga watoto sana, a neighbour omosubati erandi, kwankobera ase inde naye ngogoaka egento ekerokwa ng'a thunderslap, otaboboke oruche tore Orwerwe echimore. enkoba. Ase eng'encho omwana oria ogo expose gochia ase omosacha oria. Gakorepigwa gose gagodefirigwa, ngocha ore gokura ng'a omosacha oria bwairire omwana? Kwamoete. Achare kwamoete na mokabere. So parents I I don't know how it can be but this is a topic I, I was even talking na some education officers batwanchere batorangererie chimeeting in schools barangerie eday ya abaibori then abande banakwanire gochia aria abaibori bakwanire korwa Eh, namaene. That's then twamanya kwabeka amo after like one hour one hour then one hour together so nabagenda ka abaibori bamenye ng'a abana babo bakwaneirwe na barabwo bakwaneirwe to accept some realities Okay. cause bono iga Sarah ntaiyo ase abaiseke teni barenge bare morito they are seven gose eight Eight, eight two nabo okonyora batari morito. Ng'ana yaye omweri gochia ase omoibori omong'ina omogaka na abana, naende mono ekero bono bagochia koigora chisukuru bwango iga, nki orabatigere? Number one, omogaka oria aye okonya goita omong'ina rioka rioka ase abana baroche, kwamoka rero naende kwamoka mambia naende kwairorera, ntagete ngote egento ekemo. Hiyo mbegu unayopanda katika watoto wako, unaipanda deeply inside. Moisia ogo iga agokina kamaete ma omokungu iga agochabwa, omoiseke ogo iga agokina omosubati kamaete omosacha iga ago iga agotogonyerwa, omosacha iga akoramwa, omosa mwanaume anakejeliwa because it's something she sees. These kids grow, there is a poem I love so much, children are a photocopy of their parents characters, they drain from the well that we dig. Amache aria tokobeka egesima keria ki'amachaya, kie chisegi, ki'okorama, naro bakobucha bakina naro. Baria bakonyora at least buya banyora chineighbours chigo act ng'ina chigenerator, babaa sufficient supply yetabigete aidha engiya gose embe, eria bakonyara korwa ase abaibori babo. Ase eng'encho iga iga, moact ng'ina Kenya Power, igo mokobutoka mogocha. Na ekero mogocha mogocha either mosambe all the docu the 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 electronics in the house, gose morimete kabisa. So, as a parent, know what you're doing, where you're doing, to who you are doing and why you are doing. Nki ogokorera egento eke gose bwa abana, gose nki ekotagete gokora, ng'ai okegekora, ng'o ogokorera naende nase ki okogekora, otware amachibu aywo ebinto bine. Egento kia omoiso, onyore omwana ogo yabeire bahati mbaya obeire mosigo, tafadhali, number one, number one, na najua ni uchungu, accept. Aye ng'ina omoibori kwanza, so ase omwana oria accept. Coz ekero okomoharash, ekero ogochaka komoinsult, kwachakire komorama, kwamoramera amarieta aria onsi pi, omwana oria ngocha kogenda are arigie ebicha abanyaroka baria bonde bamokobe, baende babeta abetwe abetwe gose na egete ng'a abanto bete egete omwana oria asoke, abetwe egete you lose your daughter. Aye ng'ina omoibori omosacha, we have also teen fathers. And we know them. Ekero omwana ogo omomura agosire, tiga komotebia ng'a bravo you are my son, mwana oyo omoisia one omanyete nere siku ne nere simba ya mtaa, ndugu. Hiyo simba ya mtaa utakuja kushtuka tari koba morito lakini STIs are there na HIV is real. Omwana oria you lose him at a very tender age because nkwamoete an opportunity yokoenda achie go explore ulimwengu. Motige mworokererie motebi the right time will come and these women will never be enough for you. These women are too many. The world kento nkeiyo kenge ng'ina abasubati ense eye. Abai aba abasubati baiboirwe nonya nintwe ngete ngosoka tore. Abana ebisora mbono bagocha. So motebererie, mworokererie, ng'ina omoibori. And then the, my last word is tafadhali the society naomba ecommunity abanto baito be community takonyora omwana onyarebe ng'a ase eng'encho mama mwabo are omokari sijui nini ng'a mama mwabo akorama kwamonyora amagoso igoro kwamotiga yaya. Orokereria omwana oria mogose mworokererie abachief baito na abasa aba assistant chief na abatureti tafadhali that's why your leaders be community ninchu tobekane amo ninchu tobwaterane aria ase okonyora ng'esa aria ase okonyora ng'esa oyo okonyora oyo omotwe ochire kabisa ruta ime gakorara Friday mpaka Monday arusiwe Monday next week hatarudia so tushikane mikono tokonye abana iga ase oboamo tushikane mikono tuache hii maneno ya kupigana mbele ya watoto because it affects directly the kid. Omwana oria akoenda esukuru are disturbed tamanyeti nonya nki agosoma, omwana akoimokia okoboko igoro ne rirubo riankoira akoimokia teacher teacher akorigwa ehe esina what is this plus this plus this minus this omanye goteba you know what teacher my mum was beaten she she has some blood so please let's make it together and together I know we can make it. Nigo okobwaterana. Okobwaterana na koragere tushinde hii kitu inaitwa GBV. Na teen pregnancy. Na teen Mbuya mono sana pregnancy. ase ogoika Ti- ase ti- GBV as teen pregnancy need it has akina FGM Oh, and all. That's why it's yeah, all round. that's why I'm Oh, saying right. Oh, it's an animal. Mbuya mono ase Yes. ogocha ase studio. Thank Naende you so much. tokonyora ribaga togenderere ase eng'encho etopic eye nengare. Mbuya mono mwanche omorigereria kwaire ebiro biao korigereria omorobori oyo iga o GBV twakwaneire amang'ana amange igo omopira orutirwe asore buna omoibori buna abana mokoenda ase chisukuru. Tiga tokore iga naende Ejumaine egocha chinsa buna echi iga, ekero tonya kwemanyia amange igoro y'obogima buna naki togwenerete komenya, ande naki togwenerete kobua ebigocha biria bigotochera intwe buna omogusii. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.